Buset, malah tiduran. Tong. Tong. Beliin abang celana jin ini. Hah? Bahan buat jin, Bahan jin. Bahan abang udah kehabisan ini. Ah, lah udah jam 5 ini, ayo mau ngeliat samsat di luar. Samsat lagi mau bikin SIM apa lu samsat? Itu yang sore-sore. Sunset. Nah, iya itu. Apa tabok lu? Lagi emang pengen samsat aja mah jam segini. Samsat. Nih, beliin gue celana jin, bro. Bahan gue udah habis. Lagi ngopi. Ngopi. Mari dah. Orang pengen ngeliat samsat juga ah di luar. Nah, ini gua. Lama banget. Tuh. Masa Allah 1000. Buset, udah pakai duit dulu, ntar gue tambahin tuh 1000, ntar gue ganti di sini. Tambahin 1000 mari, dapat rokok sebatang nih. Hah? Bro. Cetet kali. Gue udah epak lu. 1000 doang. Disuruh susah banget lu. Apa-apa susah lu. Tabuk lu, pala lu. Epak lu. Maghrib lagi. Maghrib lagi. Aduh. Hai. Ngapain lo? Orang lagi tidur diganggu-ganggu lo. Sialan banget lo. Gede amat ini. Ya orang jin. Gede, kalau bukan jin mah semut. Lu pakai masker sih jin? Ya, di zaman gue juga kan lagi ada PSBB. Lu di sini doang. Bisa kayak gitu ya? Gue bilang satu permintaan lo. Mau ngapain lo? Saya butuh Om Jin. Butuh apaan? Udah ikut aja ke rumah. Ya udah ayo. Pokoknya nih Om Jin ikut aja ke rumah. Tapi jangan kayak gitu, buka dong maskernya. Itu mah nggak kelihatan kayak jin kalau kayak gitu. Urusan mudah, gampang nih. Udah belum? Buset deh. Keren juga Om Jin. Ya pasti. Wah. Lu mau ngapain lagi? Udah ikut saya ke rumah dah. Ayo. Mau ngilang apa mau terbang? Biasanya nggak ada motor, jalan kaki aja. Udah ayo. Jadi begini Om Jin. Apaan tuh? Saya lagi pusing nih. Pusing abang apa? Saya nyariin celana lab. Ngapain lu? Nih. Buset. Kok bisa jadi setara begini? Lah, jin mah bebas. Tinggal Om Jin. Ting. Tapi sama aja gedenya. Ah, buset sialan. Lah. Kan itu si Jeding. Buset. Lah, bocah ngomong sama siapa itu? Udah pokoknya buat Om Jin dah, udah ikut dah. Ya, aneh tuh bocah. Ah, gue beliin bocah gua nih. Gue beliin bocah gua, ini mah heboh. Nih, abang saya lagi nyari apaan? Udah pokoknya nyari Om Jin dah pokoknya dah. Nyari gua. Butuh Om Jin dah ikut lah. Dah. Bisa banget lu. Udah ikut aja. Bocah susah banget disuruhnya. Sial dangkalan. Ayo, Om Jin. Ayo siap. Ah, nyari gua. Tadi abang saya udah nyari celana di sini. Ntar dulu dah. Permak lepis jin bisa potong kaki, pinggang, panjang. Upaya kabur. Bang. Udah dapet punya adik durhaka banget lu gitu lu. Udah dapet ini, udah dapet lu. Celana jinnya udah dapet. Mana celananya? Ada ayo ini. Bang, ayo Bang. Jadi, nih ada nih Bang celananya. Mana? Mana? Mana orang ya? Mana? Ada tadi celana jin. Janjin. Dan apa? Mana? Tadi ada di sini celana jin kan? Ke kampung mana? Ada tadi. Mana? Ada di. Berantakan mulu ah. Kampung lu. Temen lu banyak petong udah gede-gede sama orang. Sama temen lu. Nih, saya nih ditusuk di Lampung. Ase orang begitu. Anjing aja. Nggak ada duit, kita nggak bisa jajan di sono. Ini mau pinjam. Bagi. Udah baru nih gue nih. And aksi. Tidur lagi. Apa? Nggak merem. Kayak ini. Iya, timbang semak rokok separuh. Ya lu ambil sebatang. Boro-boro kita ambil. Ya dah. Ya dah. Aksi. Berisik lagi. Ya, berisik. Rokok gua mana? Nih ada tuh. Nah ini udah dibuka ini. Ya lu ngapa madem ke gua goblok. Atas gitu. And aksi. Ngapa melong wajah? Ya, coba ini tungguin tadi, tinggal tungguin. Apa nih lu tungguin? Hah? Kata bapak? Nih, samping. Nah, itu kan. Ing and aksi. Masih bang ya. Ing and aksi. Tang. Aja gue didodorin bagus terus. Link aksi. Tang. Gue minjem. Nih gue di sini pak, Rolling and aksi. Lu sono dah. Kayak amunisi lagi nih. Apa itu temen-temen yang kemari? Biasa baba ini nyuruh kita ke rumah kucing, minta lamaran, tapi jangan ini. Wah, ya tahanan di sini tai. Rolling and aksi. Oh, bilanginnya susah buat lu. Kan lagi social distancing sama PSBB. Lu banget kabar. And aksi. Lu malah melongo. Lu berarti dari sono jalan. Kamera rolling and aksi. Lah lu ngapa melongo aja? Bapak harus lihat di atas saya. Alah. Nggak ada babar juga dari atas. And aksi. Ngomel aja. Nih rezeki dari atas coba katanya kan. No, buset deh. Ya, jangan lupa. Ya, ini yang tabrak tuh.